Čau, ja som Píco, čau. Ahoj, teší ma. Ty si? Jaro. Ja. Čau, Jaro. Volám sa Jaroslav Mates, pochádzam z Košic, momentálne som nezamestnaný. Moje detstvo nebolo úplne ružové, moji rodičia sa rozvedli, keď som mal 4 roky. Boli to trošku také chabejšie podmienky, sa aj pilo dosť u nás v domácnosti, preto som aj v 18 vlastne od mamy odišiel. Máš X-faktor? Nejaký faktor vo mne, ja neviem, či to bude X, Y alebo Z, ale niečo vo mne určite je. Môj najbližší človek je moja priateľka Slavka, s ktorou žijem 10 rokov. Taktiež mám syna, takže on je teraz môj prvý najbližší človek, veľmi ho milujem. Držím ti palce, nech sa páči, ideš hore. Tvoj. Chcel by som to vlastne spraviť aj pre syna, nejakým spôsobom ho posunúť dopredu, aby už teda mal podmienky, ktoré ja som v detstve nemal. Snažím sa ho vytvoriť do môjho obrazu, tak dúfam, že bude spokojný aj so svojím otcom. Ahoj. Ahoj. Moje meno je Jaroslav Mates. Som rád, že som tu medzi vami dnes. A kto je tvoj taký vzor? Vzor? Idol? Môj vzor je v podstate Anthony Kiddis z Red Hot Chili Peppers. A takisto aj Robbie Williams, ale zase o ňom si myslím, že má aj X-faktor nejaký a zase vie aj dobre spievať. No já si právě myslím, že Robbie Williams zas taková hvězda zpěvácká není. Má X-faktor, to si řekl správně, ale ten hlásek jako koní pásek, to už zase zvládneš i ty. No, teší ma, že aj vy ste prejavili svoj názor a beriem ho takisto. Počkej, až o to projeví svůj názor, až dospíváš. Už som počul naozaj, že ten správa je vraj taký Teď si mě zpřátelil. v poriadku. A co budeš zpívat, kamo? Bude to od Robbieho Williamsa. Tak, keďže sme sa tak spriatelili. Skladba s názvom Angels. Pozri, tata, kde je tata? Tak do your best. I sit and wait. There's an angel contemplate my fate. And do they know the places where we go when we're gray and old? Já ti něco řeknu. Ani jednou si se při písni, která byla mně věnována, na mě nepodíval. Takže ještě jednu píseň, protože přes tuhletu přeze mě nepostoupíš. What I got, you gotta give it to your mama. What I got, you gotta give it to your papa. What I got, you gotta give it to your dad. Do you live and that's then you drink a little water. What I got, you gotta get it, put it in you. What I got, you gotta get it, put it in you. What I got, you gotta get it, put it in you. Ruin with the feeling, don't stop, continue. Realize I don't wanna be a miser. Can't find ways, why I'm better wiser. Yeah, God, this love and not pressure. Everybody wanna keep it like a cancer. Give it away, give it away, give it away now. Give it away, give it away, give it away now. Give it away, give it away, give it away now. What I can't tell me from my people what about, but we're the little people in the sea of distress. You don't want to receive your less. I'm the best one material access. Love is free, love me, say hell yes. Low ground, by the rag, little low now. No time for the biggest of the hook out. Get smart, get down with the power. Never been a better time than right now. Bob Marley, the fool and the prophet. Bob Marley, tell what to offend. Bob Marley was like a token. Goodness, big, and you see I'm gonna cut it. Give it away now. Give it away now. Give it away now. Oh, oh yeah. Give it away now. Give it away now. Give it away now. Why can't tell me from my kick what about pop? Naozaj ďakujem všetkým, ste skvelé publikum. Asi najlepšie, aké som kedy zažil. Tentokrát som sa na vás pozrel do kopy aspoň 3-krát. Taky si viděl, jak jsem pařil, že jo? Jo, to jsem teda viděl. To je pravda, to ty to úplně rozjel, hele. V takovémhle tempu, kolik ještě skladeb třeba vydržíš dál? No ako už teraz môžeme začať ďalšiu.
To je zpěvák, co ten Keith, jaký pak Robbie Williams, že jo? Aha. OK, chlape, to se mi líbí, ty jsi divnej. Takže za mě ano. Ďakujem. A kde si bol doteraz, mi povedz? Skladal som prevodovky v Kechneci. Kechneci? No, to je taká dedinka Ja pri viem. Maďarsku. Ja som tam čo by spievala. sme kameňom To je dohodili. krásna dedina. Naozaj? Ale pokiaľ tam nepracujete, tak Áno, ďakujem. Si pán. Ďakujem, ale rytmus tiež. Si pán. Ďakujem. A máš X-faktor? Áno. Kamaráde Zlatý, tím kytarovým solem v zákliku si mě přesvědčil. To bolo basové solo, pozor. Áno, pozor, to byl To Fea. bylo teda, ano. Výborne. Ako sa voláš? Ale ne. 4krát, ano. Ďakujem. Ďakujem. Postupuješ! Ide Ocino! Pozri sa, kto ide. No. Táto postúpil, joj. Táto postúpil! Neplač.